Ripengrang, good morning sakantin. Demni anga ian alda noko, noka chik rongkemo. On·tisa morning walk ka·emna dongenga pringni. Demna anga iarangchikode ja·mano mesokanggen, nina sikengenok na·songba. Ian nakpile bilongen an·senggipa biap ong·a, Rongkem. Inon restaurant gimikan, tuchakna an·chakna gimikan dongamo. Tusina gita sawa neng·takemina dongangna gita man·gen. Iano bachiniba songreemina re·baeming, iano tangka gameming rona gita man·gen. Iachi komigipani aio tent donga. Ichi rona gita man·gen. Da·alo ino mande donga, tusianggipa. Bachiniba Guwahati, Shillong i·baimina bachiba re·angnagiparang dongana. Indakeming da·alde ian mande dongkuja, pring ong·ani gimin. 9 baji, 10 bajirangonisa a·bachenggen, kuligen. Ian chiarangko nikna gita man·gen ia. Nokpanteko anga mesokgen ja·mana. Aichi nokpante donga. Iakode anga na·songna mesokatkuja. Da·o sengaibo, nikaigen, subscribe ka·e donaibo mo. Unode nikna gita man·aigen. Bo·rangrangchiba gadoe nikuja. Aio bo·rang nikatenggipa donga. Iachiba gadoe mesokgen. Deba da·alde gadoe mesokjakon. Indiba anga na·songna ia noka chikko alamala me·chikni statue donggipako mesokatna. Na ariko ja·ao anga name mesokatgen ja·mano. Deba niangaibo. Ia mandeko nikengenba mo. Ia buchima mi su·enga. Nisa mesokatkuaigen anga da·ode ne. Da·o anga iano party ong·miting somoiosa, party-kosa anga mesokatgen, party ka·akosa. Da·o party ka·nagipa donga. Baitaba salni ja·manode, iano Robibalo, maisalo, ma·sija party ka·nagiparang i·bagen. Uno party ka·gipako mesokatgen ripengrang. Na·simang nie dongangaibo, subscribe ka·bo, like ka·bo. Nibo, ia pul silsilakaha. Oh, noka chik anga photo ka·emina. Mama. Neng·aha. Pulrang silsila bibalenga. Nibo. Noka chikni. Da·ode angade ian digensa, ia dikesa video-kode angade na·sonade mesokatkuenga. Name mesokatna gita man·kujaenga. Deba party-ni somoio anga na·sona video mesokatgen maike party ka·a uarangko. Iano non aiwa nokpante donggipa oichi git ring·emina rona gita man·gen party ka·ode. An·senggen, anga mesokatgen, an·senggen, an·sengtaigen ripengrang niangbo. Dakemingna da·alde video-ko ino bon·atchengaigenok. Iarangkode anga ja·mano mesokaigen, iarang mai tarigipa ong·engchim. Ukode anga ja·mano mesokaigen talemo. Nisogipa sakantikon mitela ripengrang, changgipino gitalgipa video-ko ianoni noka chikoniko, ia alda nokoniko nina gita na·simang man·gen. Subscribe, like ka·emina donbo mo. Anga na·sona mesoktelataigen ga·sue. Dakeming da·alde donchainok sakantikon mitela, video-ko nigipa sakantiko ripengrang. Dakemingna donchainok mo.